Pero muy buenas tardes, ¿cómo están ustedes? Nosotros muy, pero muy bien, muy felices de estar nuevamente con todos ustedes. Y comenzamos aquí otro programa, el número 177, aquí en esto que hemos denominado Miscelánea Verano 2016. Comenzamos con 27 grados 4 décimas la temperatura, la humedad es del 75%, el viento noreste 7 kilómetros por hora. ¿Cómo estás, Estela? Bienvenida, ¿cómo va? Muy bien, buenas tardes amigos, buenas tardes al equipo que aquí tenemos, que ya va a seguir Héctor presentando, o me parece que vamos a hacer como dos. Sí. Vamos a hacer como dos, la que aquí les habla y el que está acá enfrente mío, que es Héctor. Muy bien. Bueno, amigos, gracias por estar ahí. Muchísimas gracias. Bueno, comenzamos entonces hoy, ya terminando, vamos a ver si podemos terminar el último capítulo de Los Tigres de Montprasén, que habíamos dejado el sábado anterior, toda esta historia de Sandokan, de Emilio Salgari. Ahí está. Vamos a ver si empezamos. Bueno, vamos a ir entonces con un temita musical, ¿te parece, Estela? Muy bien. Bueno, a ver si te gusta este. Ahí va, Cuando fui
que le pone juguetón. Tengo un tractor amarillo, que es lo que se lleva ahora. Tengo un tractor amarillo, porque llega la última moda. Hay que comprar un tractor, ya lo decía mi madre, y es la forma más barata de tener descapotables. Bueno, y se largó Misceláneas, se largó Misceláneas con este nuevo formato de verano 2016. Escuchamos a Zapato Veloz. ¿Te acuerdas de Zapato Veloz? Sí, sí. Con este formato que ya quedan poquitos programas. Sí, poquitos programas. Tengo un tractor amarillo. ¿Te acuerdas de ese tema? Sí, sí, que justamente ahora que lo nombrás acaba de llamar Antonio Fante y nos dijo exactamente eso, tengo un tractor amarillo. Ah, sí, tiene tractor amarillo, Antonio. Sí, para desear, bueno, que tengamos un buen programa y dejar saludos. Muchas gracias, Antonio. Muchísimas gracias, Antonio, siempre tan atento, tan generoso con nosotros. Sí, y además muchas ahora gracias. ya ha empezado también con su actividad. Estaba así, empezó los domingos, creo, Sí, sí. de 7 a 10 me parece. Sí, a la tarde. 19 a 22, Sí, está con sí. su programa ahí, Con sus haciendo especiales. esos especiales de Antonio Fante, muy lindo, una música hermosa de tango y folclore. Sí, sí, además Además, sabe que tanto pase la Antonio, música. que Antonio que sí, A veces sabe uno no tanto. lo puede escuchar, ¿viste? Porque anda haciendo cosas. Sí, pero es muy atareado, pero realmente es hermoso. el es programa. un hombre que sabe tanto, Antonio, Sí, que sí. siempre va aportando sus conocimientos, ¿no? De hecho, lo que contamos siempre, llega acá, uno está hablando cualquier tema y él siempre tiene algún granito de arena ¿Viste? para aportar. Sí, sí, sí. Bueno, empezamos, Estela, entonces, ¿te parece? Largamos entonces con... No. No Nosotros largamos. tenemos que dar Las vías de la comunicación. No largamos. pero será Muy bien. posible. Acá yo lo meto en público, mi Bueno, compañero de la muy bien. radio. Largamos la vía de comunicación entonces. Vamos por el teléfono de acá. 427-3360. El Muy bien. correo electrónico, Héctor, De Misceláneas es mice2012@yahoo.com.ar. y el enlace de internet www.radiorocha1570.tk. Muy bien. El celular 15-574-4795. Y tenemos el Ajá. blog Sí, sí, sí. www.misceláneasradio todo junto Ujú. .blogspot.com.ar. Quienes manejan los blogs saben que todo debe ir con minúsculas, pero bueno, por si acaso las volvemos a decir. Y también nosotros vamos subiendo los programas a Facebook, se llama, está dentro de mi Facebook, Estela Pasaglia con doble S, Ujú. que se llama Nuestro Programa Misceláneas. Y Bueno. bueno, los amigos aquí Ah, sí. nos han dicho que les gusta el programa, así que vamos a agradecerles a Rodolfo, Por supuesto que María, Lorena, José, Juan, Catalina y Mario. Muchas gracias, amigos. por Muchísimas, estar pero muchísimas gracias. Y hoy, Estela, 13 de febrero, Día Mundial de la Radio. aquí. Claro, Hoy, claro. 13 de febrero, es el Día Mundial de la Radio. Medio que Así decían que iba a desaparecer. Y ¿Viste cada vos? vez escucha más gente radio. Exactamente. Nosotros por lo menos sí. Sí, sí. No, Pero no, sí pero se escucha, realmente, bueno, no sé en otros lugares del mundo, pero acá en Argentina se escucha muchísimo radio. Sí, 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 se escucha, sí. Bueno, muy bien. Bueno, vamos a empezar entonces, ¿te parece? Sí. Vamos a alargar entonces los Tigres de Montprasem, de Sandokan, Muy bien. en el último capítulo, que es el 31, y se titula La última batalla del Tigre. Vamos de a recordar, Emilio Salgari. vamos a recordar un poquito que Sandokan en ver. realidad es un príncipe al cual le habían asesinado a toda la familia. Entonces, Claro. bueno, su reacción ante eso, que fue una masacre, Ujú. y no podemos leer todo el libro, por eso leemos el primer capítulo Claro. y el último. Como para que el oyente se entusiasme
Y esto es muy económico, porque se hace socio de una biblioteca pública y él estos relatos, estas novelas, las tiene en casi todas las bibliotecas. Sí, porque son clásicas. Así que se entusiasma, viste, van y dice, voy a leer esto, así que está las bueno. tapas amarillitas con las letras negras. Claro, la colección de Robin Hood. Ahí está. Ahí está. Sí, ¿qué comentabas? Bueno, vamos a comenzar a leer entonces el último capítulo, ¿o querés? No, que decías, hablabas de Sandokan. No, que Sandokan, digamos, el personaje principal, con su amigo Yáñez, un portugués, claro. Y que, bueno, nosotros comentamos el sábado pasado que este príncipe, cuyo nombre obviamente no era Sandokan, ante esa masacre, porque lo sacaron del trono, claro. Decidió hacer esto, dedicarse a la piratería, e inclusive, bueno, todos los que eran sus enemigos, con toda la crueldad que habían hecho, realmente eran bravos estos piratas. Sí, estaban bravos, en serio. Bueno, y otros de los protagonistas también son Mariana. Claro. ¿Quién era Mariana? Mariana, digamos, es la chica que a él le gusta, la de cabellos de oro, que decía el otro día, él quería ir a buscar a Mariana al lugar donde estaba y le decían que era muy arriesgado. Claro. Pero él decía que la iba a ir a buscar, y obviamente en el transcurso de la novela llega a ver a Mariana, se enamoran, en fin, son muchos capítulos, pero bueno, van a tener la posibilidad, como dice Héctor, en una biblioteca, de disfrutar de nuevo de esta. Sí, porque la verdad que es hermosa. Como el otro que habíamos leído anteriormente, ese de Mujercita, es muy lindo también. Sí, el paso es muy grande. Y Azabache también, qué bonito que es. Bueno, vamos a empezar entonces con este temita. Vamos a empezar, vamos a introducirnos de a poquito en Los Tigres de Montprasén de Sandokan, de Emilio Salgari, en este capítulo 31. De esta manera. Cambiada la ruta, los piratas trabajaron febrilmente para disponerse a la lucha, que sería tremenda y quizá la última que emprendieran contra el aborrecido enemigo. Cargaban cañones, montaban culebrinas, abrían barriles de pólvora, improvisaban barricadas y preparaban las grapas de abordaje. Sandokan los animaba. «Destruiré e incendiaré ese maldito», exclamaba. «Dios quiera que llegue a tiempo para impedir que el Lord se apodere de Mariana». «Atacaremos también al Lord si es necesario», dijo Yáñez. «Lo que me inquieta es la manera de apoderarnos del crucero.
¿Te acuerdas de lo que intentó hacer Lord James cuando lo atacamos en el Sendero de Victoria? ¿Crees que el comandante haya recibido orden de matarla?, preguntó Sandokan, que sintió que se le erizaban los cabellos. Yáñez guardó silencio largo rato. Después su rostro se iluminó y dijo: ya sé, para impedir que suceda una catástrofe, uno de nosotros debe estar al lado de Mariana en el momento del ataque. Entonces yo me convierto en oficial del sultán aliado de los ingleses, enarbolo la bandera de Barauni y abordo el crucero fingiéndome un enviado de Lord James. Diré al comandante que debo entregar una carta a Lady Mariana, y en cuanto esté en su camarote, cierro la puerta y levanto una barricada. Al oír un silbido mío, ustedes saltan al barco y comienzan la lucha. Ah, Yáñez, exclamó Sandokan estrechando a su amigo contra tu pecho. Te lo deberé todo si lo consigues. Lo conseguiré, Sandokan. En ese instante se oyó gritar en el puente: ¡Las 3 islas! Sandokan y Yáñez se apresuraron a subir a cubierta. Sus ojos buscaban ávidos al crucero. «Allí está», exclamó un dayaco, «veo el humo». «Procedamos con orden y preparémonos para el ataque», dijo Yáñez. «Paranoa hace embarcar otros 40 hombres en nuestro parao». El trasborde se realizó rápidamente y la tripulación se reunió en torno de Sandokan. «Tigres de Montprasem». Les dijo con ese tono que los fascinaba, infundía en aquellos hombres un valor sobrehumano. Esta es la última batalla que darán bajo el mando del Tigre de la Malasia, y será también la última vez que se encontrarán frente a frente a los que destruyeron nuestro poderío y violaron nuestra isla, nuestra patria. Cuando yo dé la señal, salten sobre el puente del barco enemigo y acaben con ellos. «Los exterminaremos a todos», gritaron los piratas, agitando frenéticos sus armas. «Allí, en aquel barco maldito, está la reina de Montprasem», dijo Sandokan. «Quiero que vuelva a mí. ¿La salvaremos o moriremos todos?»
Seguimos aquí en Misceláneas, leyendo a los Tigres de Montprasén, el capítulo 31, el último capítulo. 27 grados 8 décimas es la temperatura, la humedad es del 73%, viento noroeste 11 kilómetros por hora. ¿Es así? Es así. Esto es un poquitito... Pero 27 grados, parece que hiciera más grado. Sí, está pesadísimo. Está re pesado. Y sin embargo 73% de humedad. Bueno. Sí, pero ya venimos de cargados de calor. Será por eso, está todo pesado el calor este. Bueno, seguimos, Estábamos entonces, las salvaremos o moriremos todos, ¿era, no? Bueno. Así es. ¿Cómo continúa, Estela? Vamos a continuar. Gracias, amigos, dijo Sandokan. Y ahora desplieguen la bandera del sultán. Dentro de una hora estaremos en la bahía. Los paraos avanzaron con las velas medios recogidas y con la gran bandera del sultán en la punta del palo mayor. Los piratas ya tenían las armas en la mano para lanzarse al abordaje. Era mediodía cuando los paraos embocaron la ensenada. El crucero estaba anclado. Sobre cubierta paseaban algunos hombres armados. Yáñez estaba ya disfrazado de oficial del sultán de Barauni, con una casaca verde, amplios pantalones y un enorme turbante en la cabeza. En la mano llevaba una carta. No se la entregues a nadie más que a ella, dijo Sandokan. ¿Qué harás si el comandante te acompaña a ver a Mariana? Si el asunto se embrolla, lo mato, contestó Yáñez con frialdad. Estrechó la mano de Sandokan y gritó, ¡a la bahía! El parao penetró en la pequeña ensenada y se acercó al crucero, seguido por los otros dos barcos. Se puso borda contra borda y allí se quedó. ¿Dónde está el comandante?, preguntó Yáñez a dos centinelas que se acercaron. Separe su barco, dijo uno de ellos. Al diablo los reglamentos, contestó Yáñez. ¿Tienen miedo que los eche a pique? Llamen al comandante. Tengo órdenes que comunicarle. En ese momento el comandante salía a cubierta con sus oficiales. Al ver a Yáñez, que le mostraba una carta, mandó bajar la escalera. El portugués se encontró en un segundo en la cubierta del vapor. Capitán, le dijo, tengo que entregar una carta a Lady Mariana. ¿De dónde viene usted? De Labuan. El Lord está armando un barco para venir a reunirse con usted. ¿No le dio carta para mí? No, señor. Qué extraño. Deme la carta, yo se la entregaré a Lady Mariana. Perdóneme, comandante, pero tengo que entregársela personalmente. Entonces venga. Yáñez sintió que se le lava la sangre en el cuerpo. Si Mariana hace un gesto, estoy perdido, murmuró. Bajaron juntos al camarote. Un mensajero de su tío Lord Guillaume, dijo al entrar el comandante. Mariana, al ver a Yáñez, no pudo evitar un estremecimiento, pero no dijo nada. Había comprendido todo de una sola mirada. Tomó la carta, la abrió y la leyó con una calma admirable. De pronto Yáñez se acercó a la ventanilla, lanzó un silbido y exclamó, «Comandante, allí veo un vapor que se dirige hacia acá». El comandante se precipitó hacia la ventanilla. Rápido como un relámpago, el portugués se arrojó sobre él y le dio un fuerte golpe en la cabeza con la empuñadura del Cris. Mariana no pudo contener un grito de horror.
Yáñez dijo silencio mientras ataba y amordazaba al comandante. ¿Dónde está Sandokan? Muy bien, hasta ahí llegamos en este ¡Ay, qué parafrito. suspenso! ¿Dónde está Sandokan? ¿Dónde está? ¿Dónde estará Sandokan, Bueno, estamos leyendo una novela de Emilio Salgari, Los Tigres de Montpraset. Qué bonita que es, Sí, muy interesante. El título de este último capítulo, que es el capítulo 31, La última batalla del tigre. Y vamos con otro temita musical, ¿te parece, Estela? Sí, cómo no. Bueno, a ver, vamos a ver acá qué podemos elegir como un temita musical. Vamos a empezar. A ver, vamos con este. Y elegimos este temita. Ahí va. Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray and step around the heart of it. New York, New York, I wanna wake up in the city that doesn't sleep, to find I'm a king of the hill, top of the heap. My little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'd make it anywhere. It's up to you, New York, New York. New York, New York, I wanna wake up in a city that doesn't sleep, to find I'm king of the hill, head of the list, cream of the crop at the top of the heap. My little town blues, oh, melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'd make it anywhere. Come on, come through, New York, New Bueno, escuchamos a Liza Minnelli. Qué linda Liza, Hermosa canción. Una hermosa Hermoso. canción divina. New York, New York. Bueno, seguimos, Estela. Seguimos hablando más sobre
Bueno, los Tigres de Montprasén. claro. Habías quedado en dónde está Sandokan. Claro, ¿dónde está Sandokan? Que le pregunta a Mariana Yáñez. Sí, Está pronto a comenzar la lucha, Mariana. Ayúdeme a poner aquí una barricada. Tomó un pesado armario y lo empujó hacia la puerta junto a unas sillas. En aquel momento estallaron sobre cubierta gritos feroces. Venganza, viva el tigre de la Malasia. Resonaron tiros de fusil y pistola, seguidos de maldiciones, gemidos, lamentos, un chocar de hierros, carreras y rumores sordos de cuerpos que caían en la cruenta lucha. Yáñez, clamó Mariana, pálida como una muerta. Ánimo, por el gran rayo, gritó el portugués, viva el tigre. Se oyeron pasos precipitados que bajaban la escalera. Por 1000 escotillas, abra la puerta, comandante, gritó una voz. Viva el tigre de la Malasia, respondió Yáñez. Se sintió un golpe violento contra la puerta y gritos desesperados. ¡Traición! ¡Traición! La lucha continuaba en el puente del barco y los gritos resonaban más fuertes que nunca. Mariana había caído de rodillas y Yáñez se ocupaba de retirar el armario. De súbito se oyó gritar algunas voces. ¡Fuego! ¡Sálvese quien pueda! El portugués palideció. ¡Trueno de Dios!, exclamó. Haciendo un esfuerzo desesperado derribó la barricada, cortó con la cimitarra las ligaduras que sujetaban al comandante, tomó a Mariana en sus brazos, salió corriendo y subió a cubierta con la cimitarra entre los dientes. La batalla estaba por concluir. El tigre atacaba con furia el castillo de proa, en el cual se habían atrincherado unos 40 ingleses. ¡Fuego!, gritó Yáñez. Al oír este grito, los ingleses, que ya se veían perdidos, saltaron en revuelto montón al mar. Sandokan se volvió hacia Yáñez, derribando con ímpetu a los hombres que lo rodeaban. «Mariana», exclamó tomando sus brazos a la joven, «mía, por fin». Sí, por fin, y esta vez para siempre. En ese momento se oyó un cañonazo en alta mar. Sandokan lanzó un rugido. «El Lord, todo el mundo a los paraos». Sandokan, Mariana, Yáñez y los piratas abandonaron el buque y se embarcaron en los paraos, llevándose a los heridos. En un abrir y cerrar de ojos se desplegaron las velas y los 3 paraos salieron de la bahía, dirigiéndose hacia alta mar. Sandokan llevó a Mariana a proa y con la punta de la cimitarra le mostró un pequeño bergantín que navegaba a una distancia de 700 pasos en dirección de la bahía. Apoyado en el baupré se distinguía la figura de un hombre. «¿Lo ves, Mariana?», preguntó Sandokan. «Mi tío», balbuceó ella. «Míralo por última vez». «Ah, Sandokan, trueno de Dios, él», exclamó Yáñez. Cogió la carabina de un malayo y le apuntó al Lord, pero Sandokan le desvió el arma. «Para mí es una persona sagrada», dijo en un tono sombrío. El bergantín avanzaba con rapidez, pero ya era tarde. El viento empujaba velozmente a los paraos hacia el este. «¡Fuego sobre esos miserables!», se oyó gritar al Lord. Sonó un cañonazo. Y la bala derribó la bandera de la piratería que Yáñez acababa de desplegar. El rostro de Sandokan se oscureció. «Adiós, piratería, adiós, tigre de la Malasia», exclamó. De pronto se separó de Mariana y se inclinó sobre el cañón de proa. El bergantín disparaba furiosamente verdaderas nubes de metralla. Muy bien, lo dejamos acá, ¿eh? Ya estamos llegando al final de este último capítulo. Qué bonito, ¿eh? Hermoso, ¿eh? Sí, hermoso. 27 grados 8 décimas Mucho la... suspenso. Sí, 27 grados 8 décimas la temperatura,
la humedad del 73%, el viento noreste 11 kilómetros por hora. Y vamos a adelantar, Estela, lo del próximo sábado, pero nada más, pero simplemente diciéndole que vamos va a ser un escritor y político argentino el que vamos a dar la próxima vez. ¿Sí? Muy bien. Una de las plumas más representativas de la generación del 80 para el próximo sábado. Y ahora seguimos con más música. Ahí está, para todos ustedes. La conocí una tarde con su guitarra cantaba boleros. Tenía puesto un jean y una rosita amarilla en el pelo. ¿Qué vas a hacer? Me preguntó sonriendo. Lo que tú quieras, respondí. Fuimos al mar y mojamos los sueños. Y en mis ojos y un delfín pintó una ola rizada en su pecho. Luego reí y rompimos el hielo. Nos mordimos los dedos, como viola en un solo de hielo. Eres como una hormiguita que me besa y me pica, que recorre mi espalda y se acuesta en mi barba a estudiar geografía. Eres como un trapecista que atraviesa mi lengua, y tu circo de flores me carga y me suelta, perdiendo la cuenta, perdiendo la cuenta. Y tuve ganas de llorar, pero tan solo en mi ojo derecho. Ella hablaba de la luna y de Chopin, y yo tocaba el preludio de un beso. Luego reí y rompimos el hielo. Nos mordimos los dedos, como viola en un solo de hielo.
amigo, ¿no? Ahí estamos. Sí. Llamó al 427-3360. Bueno, sí. nos habló Margarita Muchas diciendo gracias. que bueno, que se acuerda de cuando ella leía eso y que está ahí esperando a ver qué pasa, aunque se acuerda, pero dice que bueno, que le digo, sí, es muy lindo escuchar esto de nuevo. Muchas gracias, Margarita, por tu llamado. Bueno, estábamos ahí que el bergantín disparaba furiosamente verdaderas nubes de metralla y Sandokan no se movía. Súbitamente se levantó y aplicó la mecha. El cañón se inflamó y un instante después el palo trinquete del bergantín, agujereado en su base, caía al mar, aplastando la amura. «¡Sígueme ahora!», gritó Sandokan. El bergantín se detuvo, pero seguía disparando. Sandokan tomó a Mariana, la llevó a popa y mostrándosela al lord le gritó: «¡Mira a mi mujer!». Luego retrocedió con los ojos torvos, los labios apretados y los puños cerrados. «Yáñez, pon la proa a Java», murmuró. Y aquel hombre, que no había llorado en su vida, prorrumpió en sollozos diciendo: «El tigre ha muerto». Bueno, y llegamos así al fin de los Tigres de Montparnasse, Estela. Sí, la verdad hermoso. Finalmente, bueno, va a poder volver a su lugar, ¿no? Exactamente. El príncipe con tanta maldad que lo persiguieron y destruyeron su familia, pero bueno, encontró la felicidad con Mariana, que eso está bueno. Bueno, él vuelve a su lugar y nosotros nos despedimos hasta el sábado que viene, si Dios quiere. Así es. Bueno, amigos, muchas gracias por estar ahí. Estamos disfrutando mucho de esto de la colección Robin Hood, pero ya nos quedan 2 sábados, así que vamos a, tal vez el sábado que viene y el otro, y tal vez nos lleven los 2 sábados, vamos a ver. Vamos a ver. Porque había unos proyectos, les digo, como de 10 libros, pero creo que más de 3 o 4 vamos. Bueno, muchísimas gracias, amigos, por estar ahí. Hasta el sábado próximo. Y el sábado próximo no se olviden, porque va a haber una novela de un autor argentino de la década de la generación del 80, esa generación que tenía tantas cosas. Bueno, hasta el sábado, si Dios quiere. La paz es para el mundo lo que la levadura para la masa. Mucha, pero mucha paz tengan, y chau. Together as one.